nuevo hoy de un juego que se llama Infiltranking de Airsheet. Bueno, juguémosla. Estoy aquí con mi sobrino Manny. Hola. Y vamos a jugar los dos al juego Infiltrash. ¿Quién sabe qué? Bueno. Grabamos videos. Ya nos ha abierto. Por lo abierto va bien. Que cargue. Carga. Cargando. Cargando. Todos quieren que juguemos otro juego en la caja de comentarios. ¿Vale? No se olviden de dejar su gran porque nos sirve de mucha ayuda. Gracias. Cargar. Espérate. No, de eso. Ya cargado. Bueno, jugaré primero yo. Por lo visto agarra muy bien el juego. ¿Qué elegimos? Estos juegos es lo mismo por... Por menos. No. La chica en el stick. A ver qué este. Bomba. Sería con la bomba. ¿Qué decías? Ni nada. Con el reloj. Conducto.
secreto. Pain. ¿Ya ves? Conducto. Vamos al conductor. ¿El transportador? Ah, ¿O brinco? siempre es lo menos probable. El lápiz, el lápiz. El transportador se dio. Volar. My apologies, everyone. Had to deploy some invasive maneuvers. A flock of ducks flew by. Llama una robótica. Hack. La mato. A ver, al dormir. El sombrero de México. Ah, pues, ay. Jetpack. Claramente no. Hey, you! Stop right there! What's going on? Looks like he set off some sort of alarm in the vault? What? He's going rogue? Alright, move to plan B. Cone reinforcements and move in. Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys don't need to... La sombrilla. Ah, no, ahí está. A ver. La armadura de... Man, let's go! Come on now! Wilson, we've got to get out of here. We got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go, evacuate everyone. I can take care of this.
volviera. A ver esto. El prototipo. Creo que sí. There he is. He's got the ruby. Forget about it. We've got to retreat, or else the Topic clan will be street. Orders, Captain? Let him go. What? We got what we came for. He's now we're in trouble. Bueno, aquí no pude jugar al sobrino, pero después grabaré otro video con el jugador. Bueno, nos vemos hasta la próxima. Que les gustó. Gracias.